semuanya Assalamualaikum apa kabar semuanya Selamat datang di channelnya saya teman-teman Hari ini saya akan share lagi tentang resep masakan saya ya Nah ini saya punya tahu putih sebanyak 6 buah Sekarang tahunya saya haluskan menggunakan garpu aja seperti ini Nah ini udah cukup halus Sekarang saya kasih tepungnya Ini saya punya tepung bumbu yang saya buat sendiri ya teman-teman Untuk videonya bisa dicek di video-video saya sebelumnya Ini sebanyak 8 sendok makan munjung Nah sekarang kita aduk-aduk sampai semuanya tercampur rata Ini saya tidak menambahkan bumbu apapun Nanti koreksi rasa aja Kalau kurang asin bisa teman-teman tambahkan ya Lebih kurang adonannya seperti ini ya Selanjutnya, ini saya udah siapkan minyak saya, cukupnya. Kemudian, kita ambil adonannya sedikit, lalu ditekan-tekan menggunakan tangan seperti ini. Kita bentuk pipi aja. Nah, ini minyaknya, saya sengaja enggak sampai terlalu panas, ya, teman-teman, supaya matangnya nanti merata. Sekarang, kita goreng tahunya ini sampai warnanya kecoklatan dan garing, ya. Nah kalau udah agak mengembang seperti ini sekarang kita pisahkan satu persatu ya supaya nggak tertimpa ya teman-teman atau tertindih sekarang kita goreng kembali sampai benar-benar matang ya sementara itu saya akan menyiapkan bumbu untuk sausnya ini ada satu buah bawang bombay saya iris bulat aja seperti ini kalau mau diiris memanjang silakan ya sesuai selera kemudian ada tiga siung bawang putih saya iris juga ada satu batang daun bawang, saya iris kasar. Nah ini bawang bombaynya kita pisahkan per lembarnya seperti ini ya. Sekarang kita sisihkan terlebih dahulu. Ini untuk sayurnya saya punya sayur sawi, udah saya cuci bersih. Kemudian saya akan menyiapkan bumbunya. Ini bumbunya simpel aja, semuanya saya iris-iris kecuali ikan terinya ya. Bumbunya terdiri dari 4 siung bawang merah, kemudian 2 siung bawang putih, 1 buah tomat merah, 3 buah cabai rawit merah, dan 3 buah cabai keriting merah ya. Untuk cabainya ini bebas ya teman-teman, disesuaikan aja sama selera. Kalau suka pedas bisa ditambahkan lagi, atau kalau teman-teman nggak -teman suka pedas bisa dikurangkan ya. Nah ini ada ikan teri sedikit secukupnya, ini udah saya cuci bersih ya. Nah ini tahunya udah garing, udah matang ya teman-teman, lebih kurang seperti ini. Sekarang kita angkat dan tiriskan ya. Nah ini saya sudah siapkan wajan ya teman-teman Wajannya tanpa minyak Ini kita tambahkan margarin Sebanyak 3 sendok makan Lebih kurang Ini kita lelekan Kalau udah panas sekarang kita masukkan terlebih dahulu Bawang putihnya Ini kita tumis sampai harum dan layu Kalau udah layu, sekarang kita masukkan bawang bombaynya. Kita tumis kembali sampai bawang bombaynya juga harum dan layu, ya. Selanjutnya teman-teman, ini saya akan tambahkan air, air minum sebanyak 250 ml. Kemudian ini kita aduk-aduk terlebih dahulu. Saya tambahkan merica bubuk seperempat sendok teh, kaldu jamur setengah sendok teh, garam setengah sendok teh, kemudian ini ada saus tiram. Kita kasih sebanyak setengah sendok makan, kemudian kecap manis setengah sendok makan. Kemudian saya juga tambahkan ini ada kecap ikan, kalau teman-teman nggak -teman ada kecap ikan bisa di-skip atau diganti sama minyak wijen, ini sebanyak setengah sendok makan, kemudian saus tomat sebanyak 2 sendok makan, nah ini kita masak sampai mendidih dan bumbunya matang. Kalau udah mendidih, saya juga udah siapkan tepung maizena. Ini sebanyak 2 sendok teh yang udah saya larutkan sama air ya. Kalau teman-teman nggak -teman ada tepung maizena, bisa diganti sama tepung tapioka. Tujuannya ini untuk pengental ya. Untuk kekentalannya ini disesuaikan aja sama selera. Lebih kurang seperti ini ya teman-teman untuk kekentalannya. Nah ini jangan lupa koreksi rasa Kalau rasanya udah pas, sekarang kita masukkan irisan daun bawangnya Sekarang kita matikan aja kompornya Untuk sausnya ini bebas ya teman-teman Mau disajikan terpisah ataupun dicampur seperti ini Langsung sama tahu yang udah digoreng tadi Silahkan sesuai selera Kalau teman-teman gak suka lembek, nanti tahunya bisa dipisahkan ya Nah ini saya campurkan aja seperti ini karena mau langsung dimakan ya. Nah, sekarang udah siap kita sajikan ya. Selanjutnya ini saya udah siapkan minyak secukupnya. Kita goreng terlebih dahulu ikan tarinya sampai setengah matang. Kalau udah setengah matang, kita masukkan bawang putih dan bawang merahnya, kita tumis sampai harum dan layu ya. Kemudian ini kita masukkan cabe sama tomatnya, kita tumis kembali sampai layu dan harum. Nah, ini saya tambahkan saus tiram kira-kira setengah sendok makan, setengah sendok teh garam, setengah sendok teh kaldu jamur. Ini kita aduk-aduk. Kemudian masukkan sayurnya Sekarang kita aduk kembali sampai bumbunya tercampur rata sama sayurnya Ini saya tidak menambahkan air ya teman-teman Kalau mau dikasih air silakan sesuai selera Nanti dari sayurnya ini akan keluar airnya ya Nah ini udah matang Jangan lupa koreksi rasa Kalau rasanya udah pas sayurnya juga udah matang Sekarang udah siap kita sajikan Oke teman-teman, ini dia masakan saya hari ini udah selesai, masak simple, 2 menu aja, menu sederhana. Ini ada tahu crispy, saus, mentega, kemudian ada tumis sawi ikan teri. Selamat mencoba, terima kasih banyak sudah menonton video ini sampai selesai. Semoga videonya bermanfaat, bisa menjadi inspirasi buat teman-teman semuanya. Sampai ketemu di lain video. Assalamualaikum, bye.